OBH Kombi Anak Batuk Plus Flu adalah obat sirup yang dirancang khusus untuk meredakan gejala flu dan batuk pada anak. Obat ini bekerja secara kombinasi melalui 5 bahan aktif sekaligus, yaitu paracetamol, sucus liquiditiae, amonium klorida, pseudoephedrine, dan chlorpheniramine maleate. Setiap 5 ml sirupnya mengandung paracetamol 120 mg, sucus liquiditiae 100 mg, amonium klorida 50 mg, pseudoephedrine 7 mg, dan chlorpheniramine maleate 1 mg. Obat ini ditujukan untuk mengatasi gejala flu pada anak yang disertai batuk. Gejala yang dapat diredakan mencakup demam, bersin-bersin, hidung tersumbat, serta batuk berdahak yang mengganggu. Kondisi yang umum membuat obat ini digunakan adalah ketika anak mengalami flu yang disertai batuk berdahak, hidung tersumbat, dan demam secara bersamaan. Kelima kandungan aktifnya bekerja bersama untuk menangani berbagai gejala sekaligus dalam satu sediaan. Cara kerja masing-masing kandungan berbeda satu sama lain. Paracetamol bekerja langsung di otak yang mengendalikan suhu tubuh dan rasa nyeri, sehingga demam dan sakit kepala dapat mereda. Pseudoephedrine mengempiskan pembuluh darah yang bengkak di rongga hidung, sehingga hidung tersumbat berangsur pulih. Sucus liquiditiae dan amonium klorida berfungsi sebagai ekspektoran yang mengencarkan dahak agar lebih mudah dikeluarkan. Sementara itu, chlorpheniramine adalah antihistamin yang menghambat senyawa pemicu gejala alergi, termasuk bersin-bersin. Obat ini diperuntukkan bagi anak usia 2 tahun ke atas. Untuk anak di bawah 6 tahun, sebaiknya konsultasikan terlebih dahulu ke dokter sebelum pemberian. Obat ini tersedia sebagai sirup bebas yang dapat dibeli tanpa resep dokter. Dosis yang dianjurkan adalah sebagai berikut. Untuk anak usia 2 hingga 5 tahun, dosisnya adalah 5 ml, 3 kali sehari. Untuk anak usia 6 hingga 12 tahun, dosisnya adalah 10 ml, 3 kali sehari. Obat sebaiknya diberikan saat makan atau setelah makan untuk menghindari sakit perut. Kocok botol sebelum digunakan, dan gunakan alat takar yang tersedia dalam kemasan. Jangan berikan lebih dari 3 hari, dan jangan dikonsumsi bersama obat lain yang juga mengandung paracetamol. Efek samping yang umum terjadi meliputi kantuk, mulut kering, tenggorokan kering, hidung terasa kering, serta gangguan pencernaan seperti mual, sakit perut, dan sembelit. Hentikan penggunaan jika anak menjadi rewel, jantung berdebar, atau susah tidur setelah minum obat ini. Jika anak mengalami efek samping serius seperti kejang, detak jantung tidak beraturan, halusinasi, tremor, sulit buang air kecil, atau memar dan perdarahan yang tidak jelas penyebabnya, segera bawa ke dokter. Tanda-tanda alergi seperti biduran, bengkak di wajah, mengi, atau sesak napas juga memerlukan penanganan medis segera. Beberapa kondisi perlu diperhatikan sebelum memberikan obat ini. Jangan berikan kepada anak yang alergi terhadap kandungannya atau obat lain yang mengandung ephedrine maupun penilpropanolamin. Konsultasi ke dokter juga diperlukan jika anak memiliki asma, glaukoma, hipertensi, diabetes, epilepsi, penyakit jantung, atau gangguan fungsi hati yang berat. Untuk interaksi obat, penggunaan bersama barbiturat seperti fenobarbital dapat meningkatkan risiko kerusakan hati. Penggunaan bersama antidepresan risiklik atau stimulan dapat meningkatkan risiko hipertensi. Penggunaan bersama digoxin atau obat antikolinergik dapat meningkatkan risiko gangguan irama jantung. Obat penenang dan obat tidur dapat memperkuat efek kantuk dari obat ini. Hentikan pemberian jika gejala pada anak sudah hilang. Jika keluhan batuk dan flu belum membaik setelah 3 hari penggunaan, segera konsultasikan ke dokter untuk penanganan lebih lanjut.